hetlai hi NHIDCL kong lai leivung khu tai khu tui rini ani a ulai thang deuh luk khu tui rini lei sai tua ake fang tu sileng in kar kha ni a hei en ve sim sim teng khu leivung dikwan lui zong zong adang chat ta vek mai chu ni a sangha tan po thalawa lui cheng chi sim sim tan po ma thalo khop mai hi chu mar chu kong tha kan nei nan chuan angai sia kong ero chu hei thapar par tak khi ni rengot mai ni nuam tak ani kong nom zia chu hei kong tha kan nei don chuan angai miau sia hei hian ni dan tur ani rengem chu ka hrelo hei ma se hei tilai chhak vel te hi tlai hi an siam le donin ko hrelo wa check dam hei min mai thei din huna fur lai chuanen a min em ang alan dana hianin hei tlai ka din na hi tlai poi en mai la tlai hi metal rod chin ani a metal rod atang jon fit khat le chan ve ve rang chau hi tian hei om le ta ni ti hian hei po hi hei thang phe chu khiruak ngal ani tlai hu ki tharuak a tlai pe chu le nget lo ti hriat chian viau ani khu tai tol thak dan khon hemi hi lei hi an pai nge ni nga min thani ang ti chu hriat thiam har takani khu tai mi khu lei khu hei tlai hi khi phei ruak ata po hian soile soinu hei fit ni khat vel lekin metal rod thi blade to phi ain aya atlai min lai ni hetlai an siam le tura ngai la ni lo chon fura chon min le nge ngei don chiang sa ni hei chu ali hi khetlo e mai hei hi ke fang rod lampang ani a tuirini tangin tuirini chaklok ani chu ke fang rod lampang akong ero chu anuam khop mai kan mamo sia in kalpo na tha khu ta omang khwanin thanglama pon ai bai thazel ni leivung hi thanglama tang pokon alang theya chu engthleng nge dang adan chat don thumi hu khu tui atling chak thada kon tui tlinga ba ku chu leivung vek ani kan mu thei ome kwan lui chu yom du khop mai ai no thaze rang pang chat thaze rang ti chu lo om tak ani lampang hi chu hei rap ngo thalu tuk tak mai ani thunga hetlai hi ting hun tlai kong helai le hi nget lo khop mai tiam hala ngen tum don ni kan kong tha nei te hi amin nan le mai ang ti chu lo om tak ani ka ti thleng kha phot ro se